Bori ga Jura sada! Ajmo Ašo, radi, Ašo! Igraj! Dobro je Suljo, dobro je, sve u redu. Bravo Suljo, bravo Suljo! Bez faula! Pa ime gdje došlo gubimo! Igrate tu 5-2, panika do neba. Evo, izađi bliže. Ispadamo bez veze! Uđi neko prema njemu i za malu! Pusti Rada, vezni, preuzmi u sredini, 28 sam! Rada, tvoj bača! Vrati se! Lako, ne preradi, lako! Može, može, može do kraja! Dođi Ivek! Ivek, dođi! Mila! Sjedi! Iša, Mila će više leđa zatvarati sad. Samo sad, sve okej, samo ajmo sada. Sljedeći naš mijenja,
Vilija nijednu skočili gore. Daj, zađi van! Zađi van! Prva! Bravo, bravo, bravo. Daj da izbog. Bravo. Još. Bravo, bravo. Kupi sredinu, Juljo! Točno. Gdje si sada? Ja ga zatvaram. Napred s njom! Ajde, dan! Bravo. Bila digni to unutra! Ostati Toni, ostati Fićo! Ida na stop! Max, ostati! Pazi na offside! Ida! Ida! Uđi ispred njega! Uđi ispred njega! Ašo, brzo! Čekaj, mijenjamo! Makni na umu! Zašto taj aut tak bacamo, Fićo? Suljo mijenjamo, Suljo, čekaj! Ajmo dalje. Jura, šta je to? Uđi u sredinu, kako? Zađi van! Primora, ne tamo, tu se pomakni, više prema sredinu. Pomakni tamo malo. Dođi bliže, Primo. Hvala mi sam, hej! Karle! Bliže! Ne mogu ja. Još naprijed. Bravo. Bliže go! Sad Primorca! Odi, odi! Ne pričaj, dobio si faul. Odi u zid.
Zufa, naprijed, odi! Čvrsto! Čvrsto! Pravila na Austrić. Odi iza prima. Odi gol. Julio, baci ti gale na stopera. Ura. Radite bliže tom igraču, mać! Kucajte, dečki! Stisni! Offside! 50 metara, to je broj 30. Bliže, gale, bliže!
Suljo, pa zamijeni sad Žale! Ajde nazad! Zupa, kreni dubinu! Lagano! Skoči, skoči! Bravo! Igrača! Bliže tu! Bliže tu! Odmah do kraja, Rika! Kače ga! Ajmo daleka! Vida, daleka! Ne! Ajde, Toni, bliže kod njega! Bagaj, pica, nutra se radi! Daj radi, daj radi! Daj, sudar! Nada! Nada! Preko žuri, pićo!